teman-teman, siapa di sini yang suka merasa paling hebat, merasa paling pintar, paling cepat, atau paling bisa? Hati-hati ya, karena kesombongan bisa membuat kita kalah, bahkan dari yang paling lambat sekalipun. Di sebuah hutan yang hijau dan asri, angin berhembus lembut, membawa aroma bunga liar yang harum. Burung-burung berkicau riang di atas dahan. Kupu-kupu berterbangan dengan warna yang indah. Di sana, hidup berbagai hewan yang saling membantu dan hidup rukun. Setiap pagi, matahari muncul perlahan dari balik pepohonan. Dan semua hewan memulai hari mereka dengan penuh semangat. Ada yang mencari makanan, ada yang bermain, dan ada juga yang sekadar menikmati pagi yang damai. Namun, di antara semua itu, ada satu hewan yang selalu ingin menjadi pusat perhatian. Namanya Kiko si kelinci. Kiko memiliki bulu putih bersih dan kaki yang sangat kuat. Ia bisa berlari sangat cepat, bahkan lebih cepat dari angin yang berhembus. Suatu pagi, Kiko berlari mengelilingi hutan dengan sangat cepat. Usus, ia melompati batu, melewati semak-semak, dan berputar-putar di sekitar hewan lain. Lihat aku, teriak Kiko dengan bangga. Aku paling cepat di sini. Tidak ada yang bisa mengalahkanku. Ia berhenti di tengah lapangan, lalu melompat tinggi. Siapa yang bisa menandingiku? Tidak ada. Si rusa hanya tersenyum kecil. Si tupai berbisik pelan. Dia hebat. Tapi kenapa harus sombong ya? Burung-burung bahkan berhenti bernyanyi sejenak, seolah merasa tidak nyaman. Namun Kiko tidak peduli. Ia justru semakin keras mengejek. Kalian semua terlalu lambat. Aku bahkan bisa menang sambil tidur. Hewan-hewan saling berpandangan. Mereka mulai merasa sedih. Di sisi lain hutan, dekat sungai yang jernih, hiduplah seekor kura-kura bernama Taro. Taro tidak cepat, bahkan ia sangat lambat. Setiap langkahnya kecil dan tenang. Tap, tap, tap. Namun Taro tidak pernah mengeluh. Ia selalu tersenyum dan menikmati setiap langkahnya. Saat hewan lain berlari, Taro tetap berjalan. Saat yang lain lelah, Taro tetap bergerak. Ia percaya yang penting bukan seberapa cepat, tapi seberapa konsisten kita melangkah. Suatu hari, saat Taro berjalan di tepi sungai, Kiko datang dengan cepat dan berhenti di depannya. Haha, lihat siapa ini, kata Kiko sambil tertawa keras. Si paling lambat di seluruh hutan. Taro berhenti dan menatap Kiko dengan tenang. Kamu itu kalau jalan seperti batu berjalan, ejek Kiko. Beberapa hewan mulai berkumpul. Mereka tahu ini tidak baik. Tapi Taro tetap tenang. Kiko mendekat dan berkata, kalau lomba lari, kamu pasti kalah sebelum mulai. Suasana menjadi hening. Lalu, Taro tersenyum lembut dan berkata, kalau begitu, bagaimana kalau kita coba saja? Semua hewan terkejut. Apa? Kura-kura menantang kelinci? Kiko langsung tertawa terbahak-bahak. Hahaha, ini akan jadi lomba paling mudah dalam hidupku. Namun Taro hanya berkata pelan, kita lihat saja nanti. Keesokan harinya, seluruh hewan berkumpul. Suasana hutan menjadi sangat ramai. Ada yang membawa daun sebagai kipas. Ada yang bersorak. Ada yang penasaran. Garis start dibuat dari ranting. Garis finish berada jauh, di bawah pohon besar. Burung hantu berdiri sebagai juri. Apakah kalian siap? Tanya burung hantu. Siap, jawab Kiko dengan penuh percaya diri. Taro hanya mengangguk pelan. Siap, 1, 2, 3, mulai. Kiko langsung melesat seperti kilat. SS. Dalam hitungan detik, ia sudah jauh di depan. Debu berterbangan di belakangnya. Sementara itu, Taro mulai berjalan. Pelan,
satu langkah demi satu langkah. Tap, tap, tap. Hewan-hewan bersorak. Semangat Taro, kamu pasti bisa. Kiko berhenti dan melihat ke belakang. Dia masih jauh sekali. Kiko tertawa. Ini terlalu mudah. Ia melihat pohon besar yang rindang. Aku istirahat sebentar saja. Toh, aku pasti menang. Ia berbaring, angin bertiup lembut. Suasana sangat nyaman. Matanya mulai tertutup. Sebentar saja, Ken. Ia tertidur lelap. Sementara itu, Taro terus berjalan. Ia tidak berhenti. Ia tidak melihat ke belakang. Ia hanya fokus ke depan. Pelan, tapi pasti. Ia melewati batu, melewati jalan kecil, dan akhirnya melewati Kiko yang sedang tertidur. Taro berhenti sejenak. Melihat Kiko, lalu tersenyum kecil dan melanjutkan perjalanannya. Semua hewan mulai berteriak, Taro hampir sampai. Ayo Taro, dengan napas yang tenang dan langkah terakhirnya, Taro menyentuh Garis finish. Taro menang. Hutan dipenuhi sorakan bahagia. Kiko terbangun. Apa yang terjadi? Ia melihat sekeliling dan panik. Ia langsung berlari secepat mungkin. Namun, semuanya sudah terlambat. Ia melihat Taro berdiri di garis finish, disambut oleh semua hewan. Kiko menunduk, sangat sedih. Aku kalah, padahal aku lebih cepat. Air matanya mulai jatuh. Aku kalah karena aku terlalu sombong. Taro mendekat dan berkata lembut, Kiko, Kamu memang hebat. kamu cepat, tapi kesombongan membuatmu berhenti. Sedangkan aku hanya terus berjalan. Teman-teman, dari cerita ini kita belajar. Jangan pernah meremehkan orang lain. Jangan sombong, walaupun kita punya kelebihan. Dan jangan pernah berhenti berusaha, walaupun kita berjalan pelan. Karena yang tekun, sabar, dan rendah hati akan sampai lebih dulu. Kalau kamu suka cerita ini, jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Sampai jumpa di cerita seru berikutnya di Si Kecil Bercerita.